Me selman lagran diferans ki nou pe al fer, nou, nou pe al baskil sa sistenm dan lape, dan lape, e nou apel sa, si oule, i parey nou renesans nou pei ki nou pe vin lo la. Sandy taler in koz lo parti Senny Plim. Mon pa pou koz lo la, mon pou koz lo nou prop lakaz, nou lakaz LDS. I enportan zot tou ozordi ki zot rekonnet ki zot pe pran par dan en moman istorik dan lavenir politik nou Sesel. Sa i enportan en kantite, e dan sa lalit kot nou'n arive, nou'n ariv obor nou gol, i enportan ki nou tou nou pran nou bout pour fer sir ki nou anmenn laviktwar. Mon krwar dan sa 39 an, 40 an, zot pa'n les tonbe, e la, sa ti zot devwar. La ozordi, mon pou donn zot en misyon. E zot misyon, i pour nou aport laviktwar. Zot bezwen realize osi, lepok ki zot ladan, zot sanse ki zot pe eksperyans sa pye dibwa ki apel LDS, kot son rasin in ganny fer par tou lezot dimoun ek bon volonte, ek bann parti bon volonte ki anvi anmenn sanzman dan pei. E mwan, mon devwar i senp. Mon la pour aroz nou pye dibwa LDS. E zot osi, sak de zot, zot bezwen rod en louvraz pour zot fer, ki mannyer zot kapab ed nou laviktwar. E an dizan sa, i enportan ki zot anrezistre zot partisipasyon dan LDS. Plizyer dimoun pe fer louvraz san ganny demande ki pou fer. E si zot get lot kote laba, zot pou war en stand kot zot kapab anrezistre. I enportan ki zot fer sa, akoz dan sa lepok istorik, sa semenn, parey mon dir, plizyer dimoun pe fer diferan pti bout san ganny lord kot okenn dimoun. Mon fek koz sa semenn dernyen ek en boug i apel Brian Valentin ki run RDS Kanada. E mon ti pe dir li, toultan mon ganny frape ek en sitiasyon ler mon dan laliny pour mon al vote. Parfwa mon debout devan enn de dimoun, mon get enn de dimoun akote mwan, e ler mon gete, i pa konn koz Kreol li. Me selman, nou se bann Seselwa ki reste Sesel e kan deor, li pa annan drwa vote, e sa i mal. E nou bezwen fer sir ki ler nou batir nou LDS, nou fer sir ki nou ouver laport pour zot kapab vini pour partisip. E an menm tan ki mon dir zot, zot kapab join nou lo online e donn nou zot bann kalifikasyon. Akoz parmi Seselwa, i annan en kantite kalifikasyon, e par ler nou al rod en lot landrwa, kan nou annan sa bon Seselwa ki kapab vini pour ed nou. E i enportan osi ki zot, zot vin join nou, zot vin anrezistre dan nou rasanble. Mon bann zanmi, nou'n koz lo linite ki'n anmenn nou LDS devan. Ler mon ti ekout James Michel pe koz lo linite, li dan son fason, mon bann zanmi, letan pe ale, nou'n rasanble la, i gou, nou vin ansanm, me selman nou travay, nou devwar, i en devwar enorm devan nou. Tou sa bann mesaz ki zot in gannyen ozordi, pa touf lo li, pa asiz lo la, pran sa, anmenn dan distrik, anmenn lezot landrwa pour nou ganny nou laviktwar. Zot bezwen travay lo la. Mon demann zot osi en pti pe plis pour fer plis sakrifis. Ler nou pou rasanble pour dir Gappy out, pa trenbale, vini determinen, vin la on time, annou fer li, annou montre dimoun nou serye. Gappy out, di dimoun dir Gappy out. I kontan sa, oke. Ki mon pe dir zot, tou sa bann kriye, tou sa bann soz i enportan. Me nou, nou bezwen montre dimoun ki nou serye, sa ki nou fer. Nou vin aler, nou determinen, nou annan nou plakar, e sakenn i rod son pti bout pour li fer. Pa espere pour ganny dir ki pou fer. Nou tou nou annan louvraz dan sa determinasyon. Kot nou'n arive ozordi, se pour terminen, konpran ki nou'n ariv lo en fron batay, zepol pe koste ansanm. Laliny ki nou bezwen perse, sa laliny SPPF i devan nou. I pa ler pour get kote gos. I pa ler pour get kote drwat. I pa ni ler pour get deryer. La i ler pour nou ale onwards to laviktwar LDS. Mersi.